Hai, nangtum pini ladak la-an sat arling ke ong are lo kopi ajoine si bike ajo ke pasang lo. Salam don aphan than tha. To, aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan tame nelitum Nilip APHLC ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi la bike kepasang clear totally, hala pu nathu ke sari choka gari kadokave ta dopik lang lapen non kevang isi ke-ong lang. Laso kachingrum nangkok abang ke lahelo, non MLA kilik nangleji dokdok apor nelitum India Alliance, Congress lapen APHLC. Laso alliance along kopi kosonsi keklemdun, kosonsi keklemji ma laso alam ta nelitum pini chingvaiji aphansi chephalo. Lapen ke alliance nangkok kopi apot ma lahai ta chethan sarji pusi chephalo. Lasi laso along nelitum rat aphan pachini thu kangtung abang lalo. Je non kevangji MLA kilik ahor abang ke ilitum BJP a-government aphan ta itum perem vekji pulo tangte ilitum APHLC lapen Congress latum abang jate klem rapet dam rapet si ilitum perem rapet nangpo. Hala konat ma APHLC candidate kedo adim Congress atum ta cherapdun iknon, lapen konat ma Congress a-candidate kelong adim APHLC atum ta cherapdunsi klem rapet dam rapet nangpo, jate komane abang ke kopi, konane Congress aphan aning dokde abang do sitame sacrifice non, lapen konane APHLC abang ke National Party aphan aning dokde tame sacrifice non. La kadokave itum keklemji abang ke lake for the sake of defeating BJP government di. Ilitum BJP aphan paremre pulo tangte ilitum alongle phelang ni jorbomlo, ilitum akhei virbomlo, lapen itum non abang ke kacharli osomar atum kangthur ponji kali, non ke dak pen ha rongsopi an ta langnon, ilitum ke hor kejor adukan loksi theklong ke di. Lasi ilitum ke non laso government aphan pevirve pute khei ta kevirlo, longle phelang ta kevirlo, ilitum, itum mo arnisi ke UCC jongsi ako assembly along implement pondetlo pute itum abang ke dak ke dhormo alam pe ta sungkrungpo. Di dhormo tame bang nangthakpo, khei so atum aphan nangberbomlo, akahai J I Kathar sar kiningje alam itum non puta ning do, pi apot ma, RSS atum Songbidhan along hala Manusmriti pu chapter 8 lapen verse 416 and 17 along ketok ateng pulo tangte khei so atum aphan abang ke Sudra. Halaso alongsi itum aphan nangbikokpo, lalo ateng ke ilitum abang ke khei so atum abang ke virdet nangji, itum alongle phelang avedet nangji, ilitum aphan ke ban lapen sot si pinchong long nang, lake BJP RSS atum akemang lo. Anke non laso atengsi non itum alongle phelang ta ithibomlo ke di ho. Itum alongle phelang ta avebomlo, kacharli osomar aphan nang kosonlo budhi kanglim peri itum aphan nangpevirbomlo. Jo lasi kadokave non thu abang ke nelitum Nilip APHLC ahin pen choningrilo. APHLC lapen Congress atum chelang rapet ra non nangkeleji MLA kilik abang ke BJP aphan perem rapet ana. Lasi nelitum kadokave aphan choningrilo. Kardom.